Hoilé hotá lora lora, ar no hoilé hotá fet bóra. Hoçé are you? Ó hoçé are you? Hoçé are you? Ói are you hoçé? E are you hoçé? E are you tuntunaile Ruáinggare dóngco goilló ar ki goilló? Hoçé amor boil, hoçé fura boil, hoçé rifuzi táka, ar hoçé esi táka. Zetal hái, etal hana gorór. Ruáinggayóre, Ruáinggar ham no gorór, aró Ruáinggar bonnai gorór. Never underestimate the power of Ruáingga. Añára mora no, añára seton. Ar yíanottor most importantly, MS Aziz zetodin asé, etodin foijjonto añára así. Ar MS Aziz zaileyó añára así. Buijjóre hañccáni no cíkaiyó, Ruáingga agor moto nái. Ar yían mone raikkó, buijjó de añára already zane, kulluk kulluk kañci de yían. Yíaye buijjóre hañccáni no cíkaiyó, ar Ruáingga agor moto nái. Tóile bái, enekká añára main hotát aiyí, zibá niki ARU asé, ARU ibá añára no sai, añára zibá niki ARU, añára decólla, añára koumolla, añára Ruáinggalla ham gorí, ibá añára sai. Yían mailde hashtag reform ARU. Bái, enekká e video gán ziyát faiya maicá gorí bolo, faille motor zibá niki hashtag asé, añí nizottú di raikiyum, ibá dira hár ekkán zagma saiba, kiyá añára Ruáingga ar foijjonto ar bordac gorí táki no faijjum.